Rongpangbong Kiling longri ahavar along chojun amei kepadopon. Rongpangbong Mohon Rongphar ahem Barithe karkli mate sining recho aphan chethok chijir asai dengpon. Karbi Honghari atum hako pen aron nangdosi pini arni anta labangso Barithe karkli asai ta klempon nangkok puta habe pen chenglok mei kejapon atum lamthe nangpachinidun. Pini labangso Barithe karkli asangtar vomut vokan anta mesen pusi kurusar atum nangthan pachinidun. Pini kadokave akam ajam anta sining recho ahirjume pen sai angdeng pen chenglok kachetong arat anta mesen pen pajut paplengponlong. Tapat pen Barnabas Bey, camera person Bochi Rongpi. Karbi kubo. Kama kre, kari kar klem, oke? Arok. Italia, niyom ai kali lo. Arnisi January tarik 20, tarik 24 arnisi basapo van chonam dunlo, lasi non neli helo basapi keman, lasi neli basapi chaklang si neli dak chetong. Lasi non nelitum kecho ta mei ingsam ni pusi nelitum aphan nangchepachini dunlo, lapen neli men ta nangchethan detpo, neli ke Rohila Rongpharpi. La-an cholo. Neli ahok lo, neli ke ahok, neli men ke Rongbang Rongphar, sorkari kambura. Dak Rongbang sorkari kambura lo, seta neli abangke, kemang abangke, kadokave, bor kamra paling neli, Honghari ta Honghari. Klembet nangpo, pen methang dhormo. Si pini arni abangke dak netum hem methang lo. Methang methang mane netum hem abang si palam cholo. Seta ladak karkli kapheyo kadokave pen kadokave ta lahai along ke itum angbong ke merat bet chora pen neli phong ateng klem ateng. Pen la kere Honghari adhormo batang re sining recho longle recho bang si thok do. Laso abang ke itum ardi chet seta. Ber cholat lo sama puthek lang ma. Seta itum ke chinghong ta ding sro nangpo. Lasi neli pen ke kadokave alam ke neli ke lahai klem thek ke kurvang thulo pusi. To pini ladak Rongpangbong angkang arlo alanglitum KAT News Channel pen kevang apot alanglitum aphan suri suri kardom pajirlo, chorolo. Alanglitum ladak laso amei along nelitum Karbi Honghari adhorom sining recho kachethok along kevang thek apot chorolo. Neli ahin pen pathek kaningjeji alamthe lason helo. Pini ladak nekur atum, nejon atum, nehembang nehemthe atum, alanglitum sining recho kachethok lake ilitum Karbi Honghari adhorom akethenei lo. Atheke pini ladak non arnam adan kipi nangkok alamthe ke lason helo, lake pini le hapin chongvong alam kali. Atheke nelitum ladak Rongpangbong angkang isidet lapu kali, Karbi Anglong angkang arlo an sitame laso arnam adan lake nohok ta kachipi do. Lasi laso arnam adan kachipi nangkok alamthe abangke anuttin abangphutin sitame laso arnam adan kachipi lake isi arnam kethe aphan kamatha mate ning arong pensi alangtum kachipi ponlo, lapen ke laso jongjung mate methang laso arnam kethe kachethok atum alanglitum aphan kerapdun isi angthek lo, lapen ke pi apotsi kipi nangkok alamthe abangke isi angthek kerap lalo. Hini abangke nelitum isi Karbi Honghari pulo tangte isi adan chipi nangji. Dan chipi nangkok alamthe abangke arnam kethenei sining recho kachethok along adan chipidun labangke alanglitum aphan isi kacherap angthek lo. Lapen dorde puphe an sitame ko-an ma kelong, ladak laso adan kelong pen alanglitum sitame ladak kopine dorde puphe an sitame alanglitum kiri pon, kiram pon, kehang pon thekji aphan pusi nelitum dak rong isi sitame cheparai ponsi laso arnam adan chipi ponlo. Lasi neli ahin pen abangke akedingpi pen than thesi pajut koklo, kardom. Nelitum pini arni barithe kachikhi kachikheng aron atang si nangthan nangpo di. Tangte neli nangthan ikthe koson ma ho. Sining recho, longle recho, kachethok, kachijir aphuthak nelitum ta ko-an one sonang do arnam pharo, habis kopi pen kedang lok, achom abasapi pen ke borhang borapi pen ako basapo pi mutiar pi pen kedang lok nelitum dak me kachetong ke bang dak Rongphar hem asor bang sining recho, longle recho, kachethok kachijir, Hemphu Mukrang aphan chethok chijir si nelitum ta ning arong pachetong, chetong dunlo. Pen nelitum kecho kejun angdeng nelitum dak kuntiri, nelitum akethe akeding apiso pen kedang lok nelitum kecho kejun, ke nelitum ke hormei horkhei kecho kejun nelitum ke habis kopi atum arnisi pen tum hormei bongpho choponlo. Lapen ke nihu akong atum ke arnisi hormei bongthom choponlo. Lapen ke arloso nihu atum ta arnisi pen hormei bongni choponlo. Lapen nelitum non abangke ingjir arlo chiru chethai angdeng non nangkelelo. Lasi nelitum ke nihu akong pen kedang lok, nihu akong, arloso nihu, ingjir arlo, phili, nelitum hormei horkhei chipi ponsi nelitum non kecho kejunpo. Chorolo, nangli men chethan thekji ma? Neli men ke Kachai Ingtipi. Lapen nangli labangso amei along kopi arpu lo nangli? Neli dak cheparpudun ke neli ke mutiarpi. Chorolo. Mutiarpi si pini arni ke habe avan si neli ka-ora pidun, habe si kopi avan ka-ora pidun. Chorolo nangliphan ta. Lo. To, neli pini dak nelitum Kiring Longri angkang along, West Kiring Longri angkang along, itum non dak Rongpangbong along. Kangbura bang 22 do, Bormara banghini do. Manpeng do atum itum bang 30, bang 30 do. Laso angkang along pini dak arnam mesi aling thikheng along nelitum chetongpetlo. Dak dan tangka poisa, tangka poisa ke rungon ta itum chingtheklonglo, mese me akam lo, lake itum jok ta pudun bang lo, itum arnam arni aphan kerap keram ne kerong lo ne itum hor lo dan dorde aphan lo. Itum ahirjume pidun lasi neli pulo. Itum Honghari atum laso aphan ke itum chi-un-elo. Karbi Honghari, itum ke itum laso ke arnam aphan ke itum ke phi phu 12 angbong ta itum ke taram tani bono. Lasi neli bang nangpulo ma itum bang ke la kadokave itum Rongpangbong. Rongpangbong li or Karbi Anglong. Anta laso ateng si itum or thip nangpo. Dan itum ke Honghari pute Honghari thip nangpo. Keklem kedam ta itum isi nangpo. Kam jam chingthang. Chingthang biding sepon ta itum so ateng nangpo. Chejun punon, chiku punon, riso boni adam asar punon, mei along thai along punon, methang Karbi jutang jubat, pu sator pen chenglok angton itum pangtang ponji aphansi chinilo. Pen pini dak Rongphar hem, ni usa hem, amut anam si chik chik heng ke amut kanam esam. Lasi non inghun arve ave, lapen don rap jati abor kethe keding chetongpet pen. Rong asar bang kora hini chetongpet. Boromora bang kora bang hini chetongpet itum ke chorolo, so avokan ke. Vokan bang ta mesen. Pari pari na, chinap chinimo ave, ni theklonglo. Thana mephun. Mephun. Tangte nanglitum labangso la Thoi Inglong kedo a ka isi Karbi Honghari atum aphan. Nanglitum ladak Rongpangbong ahin pen, ne labangso Barithe karkli pen nanglitum kopine alangtum aphan ning angsam angthek laso nangtum message mate birta kachipi kangtung laso nangtum do ma? Mane do, la mane itum Barithe ke karkli ke Thoi Inglong na ave. Lake lomso selam bongbong arnam kali. Ako pese kangduk pen penchong arnam lake. Lasi itum abangke lake jok, abinit tame jok, alongri jong pat tame itum labangso chak nung chak chak lo. Itum la, Karbi Honghari itum ke, Karbi Honghari ke kali Kristan ta la asong si puji, asong arnam si kiji. Se kethok kejir blek jam, kardom blek jam pon arnam ke lahelo. Hemphu ke, neli mata da bai. Thoi Inglong. Isan ta do yang ton ta pulo. Ase neli ke. Ni thek lo masi itum abangke la ka, laso ateng si itum non iphrang kedam ni pangtang mo adam asar pen chenglok. Pini ason akam pen chenglok. Itum ke jutang ibom pen chenglok, pening so pen chenglok. Tangte laso ateng si itum ke damlo non van si itum ke cherap situ nangpo.